Maupay nga aga, kasangkayan, yana nga adlaw, Disyembre 4, Biyernes nga adlaw, aga-aga pa kita, maupay it sirak. Adi ako ha sulod yana hiton Leyte Sports Center. Ngan grandstand ini it tawag. Nahiaaraan naton ini nga grandstand didi ha may Santa Cruz, ha may EVSU area. Ngan adi yana, ano, nagkadi ako yana, kay bisan may pandemic, nagpapadayon iton ira training. Kon iyo makikita hiton akon video, adto, ano, an aton duduha nga mga atleta, magkarit ini, mga bimedal, damo na it mga atleta hini, it ira mga medalya nga nakuha. Sige, kitaon ta iton ira pag-ensayo, bisan kon may-ada yana pandemic. Sige, kitaon ta yana. Okay. Adi, it usa hurdles, it iba, it usa hini running. Kitaon ta yana, aton igpapakilala ha iyo ini nga aton duduha nga mga atleta nga nag-iensayo yana. Makadi kita, kasangkayan, hit medyo diri mapaso kay nagpaparaso yana. Papakianhan naton ini hira kon tikang diin ngan ano hira nga mga event, sugad man eskwelahan didto ha Manila. Mga taga dinhi ini. It iba hini mangingilala kay bangin mga classmate nira. Okay. Sige. Adi yana ha akon atubangan. Okay. Actually, magkambal ini hira. Twin sisters. Iton naka-red hi Leah Lynn. It naka-yellow hi Linlin Sanita. Kon di ako nagasayop, mga taga San Miguel kamo, ano? Okay. Hain nga barangay ha San Miguel? Ah, Ginsiyaman. Hain dapat it Ginsiyaman? Kuan, pagliko bago mag-Mormons nga may-ada man likuan. Ah, okay. May-ada pa niyo didto. Pira kamo ka magburugto? Unom po. Unom. Okay. Hikamo iton ika? Duha. Ikaduha. Ikaduha ngan ikatulo. Opo. Okay. May-ada ba nasunod nga iyo kamanghuran nga nag-a-athlete gihapon? An bugto nga babaye. Pira na it iya edad? 15. 15. Hay, ano nga event? 400 gihapon, tapos danay nag-800 gihapon hiya. Anhi na ba hiya ha Leyte Sports Academy? Hiyan pumuli ha amon. Aw, hiyan lumiwan ha iyo. Nakapalaro na hiya? Waray pa. Ah, waray pa. Sige. Pandemic man. Okay, Linlin, Leah Lynn, mapakiana ko ha imo, ano iton imo event? 800, 1 5, 3K po. Pero an akon kuan talaga, 800, 1 5 la, danay la it 3K, special event. Okay. Hi Linlin, ano it imo event? Ano po, 400, tsaka ano, 400 hurdle ngan 100 hurdle. Kasangkayan, hira Leah Lynn ngan Linlin, dinhi ha Leyte Sports Academy. Waray na hira dinhi yana, amo ini an ira training center hadto, yana la kay may pandemya. It akon pakiana yana, hain na kamo nga eskwelahan? National University. National University. Okay. Ano na kamo inin pagkadto niyo ha National University, Linlin, ano kamo nga year? High school pa? Senior high. Senior high. Supposedly, member na kamo han junior team. Yes po. Okay, member na hira han junior team pero nag-pandemic, waray makagmulay. Okay. Yana, college na. Opo. Sige, papakianhan ko ini hira, kasangkayan. Ano, kay mga atleta ini, okay. Ano it ira ginkukuha nga kurso? Education. Oh, nagdungan hira, education kuno it ira ginkukuha. Ano ini? Elementary, high school, or special nga klase in education? High school po. High school, secondary. Bachelor of Science in? Bachelor of Physical Education. Ah, Bachelor major in Physical Education, PE gud, sakto gud, sakto gud, oh. Kay kahuman hiton iyo peak, hiton iyo lawas as an athlete, hikamo na it magtututdo. Asya ba? Okay. Kumusta it iyo kinabuhi didto ha National University? Okay man po. Okay man. Maupay man nga nasuporta it kanan kuan, it ira, ano ini, ta manager po. Pero yana, babalyuan daw kuno. Okay. May-ada, adi na ba kamo hiton national pool? Waray pa. Waray pa. Pero every athlete, amo ito it inop nga magin kaap hit national team. Sige. I-recall na naton an iyo experience dinhi. Ikaw, Linlin, pira ka ka beses nga nahiapi han Palarong Pambansa? Since, ano, 2014, an katapos an Yolanda. So, sunod-sunod na ito. Oo, oo. 2014 up to 2019. Opo. Okay. Ha mga event nga? Kuan, an siyahan ko, an elementary ako, 400 talaga na kuan. Pero bronze la kadto ngadto. Okay. Tapos, an sunod na, ano, waray pa talaga maka-gold han akon individual. Pero naka-break kami han, ano, 4x4 namon. Oh, sige. Hi, ikaw, Lealin, ano an imo mga event hadto? Han dinhi ka pa, amo gihap? Oo, 801.5, 3K. Okay. Api kamo han 4 by 400 nga team han Eastern Visayas nga record holder hit Palarong Pambansa. Opo. Kamo nga duha nga magkambal. Okay. An iyo duha, hira hin-o adto? Hi Justin Katindoy ngan hi Jimalin Pino. Okay, sige. Tubtob yana, waray pa ba ka-break ito nga iyo record? Diri po kay maaram. Kay waray po. Awan ni, oh, waray, waray. Waray. Inin. Oh, may-ada na. An taga Calabarzon. Di ba kay duha nga niya ito na. Ay, oo, oo, oo. Okay. Kumusta man yana iton iyo online classes? Ano it instructions it iyo coach, ni Coach Fernando Dagasdas? Waray, waray pa man hi coach nagkuan. Diri hiya po nag-a-update ha amon. Kuan, maaram na kasi hiya nga baga natapod ba hiya ha amon na maaram na kami iton bubuhaton kun ano. Pero nagko-communicate la gihapon kamo, it iyo mga co-athletes. Okay. Inin pag-uuli niyo didto, pira na kamo ka bulan, semana dinhi ha Tacloban? Kay mga taga San Miguel man kamo. Mga maduha na ada. Duha ka? Kuan. Semana. Semana. Okay. Han adto kamo ha San Miguel, nag-iinano man kamo didto? Waray, nag-online la kami kay kuan kasi harayo it am balay hit kuan ba? Hit signal? Oo. Agi daw. Adto kasi kami bukid, tapos malugsong pa kami it am barangay para la mag-ano, mag-online. Oh, han iyo classes. Opo. Pero nakadto kamo ha San Miguel, sige gihapon niyo jogging-jogging. Opo, opo. Okay. Pag diri nauran. Okay. May-ada ba support it LGU it San Miguel ha iyo or ano? Waray man, waray man kami bisan, waray kami makatanggap hin ano. Oh, tikang han iyo pagtsinampiyonon hadto, sugad yana. Waray. Okay, ano, mas maupay unta, ano, kun may-ada, ano? Oo. Sana all, amo it sinisiring nga sana all, okay. Kumusta man kun nagkikirigta kamo dinhi, ani ma, adi it diri it ira opisina, kasangkayan, dida, hira Coach Dam, hira Coach Ruben, di ba? Yes, Sir Ruben, amon direktor. Direktor hiton Leyte Sports Academy. Ano pa it apelyido ni Tamayo. Tamayo. Kumusta ka na? Kana Sir Ruben, waray la kay magkikita kay tungod hit pandemya. Ano iton, waray pa notice tikang ha NU kun san-o kamo mabalik ngadto? Waray pa po, waray pa ra mag- Oh, pero anytime ready kamo pagsabak hit training didto kun pabalikon kamo? Oo. Okay. Kumusta man iton iyo stay dinhi? Di ba kamo na-stress hini nga pandemic? Awan, nakatuwa mi ha amon kay baga na-stress liwat kay siyempre adlaw-adlaw kami na-box tas harayo mi tas kuan, nanay, panahon kay nauran liwat, tas malagay. Asya nga kumanhi na la gihap kami kay siyempre mga training gihap tas tam online class, stable it signal gihapon. Sige. Aaruan ta kamo hin hi Linlin ngan hi Lia Lin, hopefully yana nga UAAP ambot kun ano na ini nga season. Kay waray man yana madayon. Siguro by year end pa ito next year nga madadayon na iton UAAP. Ngan hinaot unta waray na pandemic para di na mabalaong iton ira training hini ngan hiton ira pagtikasikat. Kay karuyag gud hin nira nga magin national athletes. Okay. Basta okay iton iya, it iyo kahimtang didto ha inyo. Opo, okay. Oh, grabe kuno it suporta didto ha inyo. Bisan an ako naging kaistorya nga mga taga dinhi nga atleta, amo gihapon an ira feedback. Sige, maaro ka iyo hin, sige, i-greet niyo it iyo mga pamilya didto ha San Miguel. Ikaw anay, Linlin. Sige. Kumusta didto hira imo papa ngan mama, an imo kabugtoan? Kumusta na kamo nga papa? Tak mga, ano, tak lola ngan hi tatay po. Okay, ano? Kumusta na kamo nga da? Okay. Okay la kamo. Ikaw naman, Lealyn, ano it imo mensahe hiton nagaambisyon nga magin atleta? Ano it kinahanglan nira nga attitude? Ano, dapat may porsigido talaga liwat kay kun waray, diri ka porsigido nga ig-pursue it im dreams, parang waray, bagan waray la, diri mo makakamit. Dapat talaga magin porsigido gihap kamo iyo mga goals ha kinabuhi. Ngan dapat, ano, labot la han pagigin atleta, diri hingalimtan an pag-eskwela. Oo. Okay. Balance talaga ito nga duha. Okay. Sige, kasangkayan. So, amo adto an aton report yana, an aton pakighinaot unta nga magserbi ini nga inspirasyon, ano, para hiton mga kabatan-onan, an twin sisters ini, mga track and field star. Ginkakaparayaw ini hiton Region 8, hi Lia Lynn ngan hi Linlin Sanita, mga taga San Miguel, Leyte ini. Adi, ano, maupay it panahon yana, amo ini it kabutangan, gin-renovate na ini, ugaring la kay waray man nagamit hini, so nakikit-an naton nga medyo may mga hugaw-hugaw. Pero overall, pati an swimming pool hini dinhi ha Leyte Sports Academy, na-renovate na ini, waray la ini kagagamit yana tungod hit pandemya. Para han report han sports, han isumat.com, Kevin Siosana.